Wagi d Transworld Radio i ken-yessiwlen s taqbaylit. Am s lxir fell-awen. Ddula igenwan tettemcabi ɣer yiwen ugerruj yettwaffren deg yiwen iger. Bunadem, imi t-yufa, iffer-it. Deg lefraḥ-is, iruḥ izenz ayen yesɛa, yuɣ iger-nni. Akkagni win yufan agerruj n tudert yeffren d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi, ad ibren iman-is ɣef rrbeḥ n ddunit, tikwal ɣef at uxxam-is d leḥbab-is, imi yufa agerruj yifen ayen akk i yufa deg ddunit. Agerruj isserwayen wul-is s lefraḥ d lehna. Daymi d-yenna Sidna Ɛisa, ur jemmɛet ara iman-nwen igerrujen f lqaɛa, anda tettett tkekkuct d sdid, anda fetken ttawkren imkerḍen. Lameɛna jemɛet iman-nwen igerrujen deg yigenni, anda ur tettett ara tkekkuct d sdid, anda ur fetken ara, ur ttawkren ara imkerḍen, lxaṭer anda yella ugerruj-ik, din ara yili wul-ik. Win iteddun Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna. Di lexṣaṣ iṣber, di tɛawant icekker, imi Ṛebbi ur t-yettaǧǧa ara. Tudert n bunadem-nni teffer d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. Tudert-is ur d-tekki ara seg wayla-s, ɣas illa di ṭṭaqa. Mačči d cci n ddunit i d-ittaken i bunadem lefraḥ d lehna ikemlen. Lameɛna d ttaḥqiq belli iteddu d Ṛebbi, illa deg ufus n lxelq-is iǧehden, d netta i iḥerzen tudert-is. Ittwakteb, ataya wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi i umeḍḍun-is: ad lḥuɣ zdat-k, ad semsawiɣ tiɣaltin, ad rẓeɣ tewwura n nnḥas, ad rẓeɣ iɛewzan n wuzzal, ad k-fkeɣ igerrujen iffren di ṭṭlam, lakked lerẓaq deg umkan n tuffra, iwakken ad tissneḍ d nekk ay d Ṛebbi i ak-d-issiwlen s yisem-ik. Ḥebbiret taswiɛt ɣef imeslayen-agi a leḥbab, dɣa ad tɛeqlem lmeɛna-nsen. Ṛebbi yewɛed-as i lmumen, win i yessawal s yisem-is, ad s-yefk igerrujen iffren di ṭṭlam, lakked lerẓaq n umkan n tuffra. Lameɛna amezwaru, Ṛebbi ihder-as i lmumen-nni ɣef ubrid ittalin, yenna-yas: ad semsawiɣ tiɣaltin zdat-k. Ihder-as ɣef tewwurt n nnḥas, yenna-yas: ad t-rẓeɣ. Ihder-as ɣef iɛewzan n wuzzal ara t-iḥermen deg tikli-ines, yenna-yas: ad fsiɣ ayen i k-iwqahen deg tikli-inek, iwakken ad tissneḍ lliɣ yid-k, nekk d Sidi Ṛebbi. Yerna deg lewqat-agi iweɛṛen, imi iɣum ubrid-ik deg ṭṭlam, ad tqebleḍ seg ufus-iw akken tettedduḍ di lemɛacra yid-i, lerẓaq d igerrujen iffren zik fell-ak. Ad tafeḍ lefraḥ d lehna akken ara tettekleḍ fell-i, imi tudert-ik teffer d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. A leḥbab, ur nezmir ara ad nerbeḥ lerẓaq d igerrujen n laxert mebla leɛraḍ deg uɛdaw Ṛebbi, aɛdaw-nneɣ Cciṭan, imi nella d arraw Ṛebbi. Lameɛna lḥemdullah, ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixalfen? Seg ṭṭlam iɣummen ubrid lmumen, seg uqehhar deg lweqt iweɛṛen, ara ḍehren i terwiḥt-is igerrujen ittafen aẓar-nsen di lemɛacra d Ṛebbi. Igerrujen-agi ad sferḥen ul-is, lerẓaq seg wawal Ṛebbi ad t-isseǧhed, ad iddu ɣer zdat ulamma yewɛer lḥal. Taẓallit s tuffra ad tesseḥmu ul-is iwakken ar yali deg ubrid iḍiqen s laman, netta d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib cciṭan s tiḥila, ḥaseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥaseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxir atan deg igenni. Ad tfehmeḍ akken i s lḥal. rebḥen aṭas. Ad ttxemmimet f Lmasiḥ d lmaḥiba-s. Ɣas iruḥ-ak dagi ugerruj-inek, ad tafeḍ ayla-k deg ufus n umsellek. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni. Ad tfehmeḍ akken s lḥeqq amek yettxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Deg wawal-is, Ṛebbi yefka-aɣ lemtul deg lenbiya d ṛṛsul, wid ijerrben Ṛebbi, wid yettɛeddan deg tudert-nsen abrid iɣummen deg ṭṭlam. Ɛni uɣalen ɣer deffir? Xaṭi. S lemxilaf d lewɛarat ay xtaren ɣef ubrid isehlen deg ddunit, alaxaṭer deg lewɛarat-nni jerrben ḥḍar d tazmert n Ṛebbi. Ḥessiset i wayen yettwaketben ɣef Sidna Musa. S laman i yugi Musa ad ittusemmi d mmi-s n yelli-s n Ferɛun, yextar axir ad inṭer netta d luma n Ṛebbi, wala ad ifreḥ i kra n lweqt s zzhu n ddnub. Iḥseb ɛayar ɣef wudem n Lmasiḥ am sseɛya imeqqren akteṛ igerrujen n tmurt n Maṣer, imi rṣan-d wallen-is deg lujur. Bulus diɣen, ṛṛsul n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, aṭas i iɛateb ɣef wudem n Ssid-is, lameɛna icekkeṛ Ṛebbi deg leɛtab-is, idda ɣer zdat. Ataya wayen i d-ikteb Bulus iman-is, yenna-d: "Zik qehreɣ tajmaɛt n Sidna Ɛisa, lameɛna tura leḥwayeǧ-nni i llan fell-i d rrbeḥ, ḥesbeɣ-tent fell-i d lexṣara ɣef wudem n Lmasiḥ. Diɣ mani ḥesbeɣ leḥwayeǧ akk d lexṣara ɣef wudem n luqama n tmusni n Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-iw. Ɣef ddemma-s ay sebleɣ leḥwayeǧ akk, ḥesbeɣ-tent d lwessex, iwakken ara rebḥeɣ Lmasiḥ, ad ttwafeɣ deg-s mačči s lḥeqq-iw, lḥeqq i d-ikkan seg ccariɛa, lameɛna lḥeqq ilan s laman deg Lmasiḥ, lḥeqq i d-ikkan sɣur Ṛebbi s laman, iwakken ad t-issneɣ netta, d tazmert n ḥaggu-ines, lemɛacra n leɛtab-is, imi cbaḥeɣ ɣer lmut-is, ma yella wamek ad awḍeɣ ɣer ḥaggu n lmegtin." Acu i iɛateb Sidna Bulus imi yettkel ɣef Sidna Ɛisa i leslak, yuɣal d ṛṛsul-is? Yenna-d iman-is: "Wwten-iyi seg uḍman tlata iberdan, ṛejmen-iyi yiwen ubrid, ɣerqeɣ tlata iberdan, sɛeddaɣ yiwen wass d yiwen yiḍ deg lebḥer. Acḥal d abrid ttafreɣ, lliɣ di lxuf ɣef isaffen, lxuf ɣef imkerḍen, lxuf n at tmurt-iw, lxuf n wat leǧnas, lxuf di temdinin, lxuf di lxali, lxuf di lebḥer, deg lxuf ɣer watmaten n ẓẓur. Lliɣ di lxedma d leɛtab, acḥal d abrid deg uɛẓer, di laẓ, di fad, acḥal d abrid deg uẓummu, deg usemmiḍ, deg ɛerru. Yerna mebla leḥwayeǧ-nni n berra, kul ass tella ttɛebga-agi, yeɛni d anezmi ɣef ddemma n tajmuɛa irkul." Yenna-d: "Ferḥeɣ di lqella n lǧehd-iw, di rregmat, di tewɛarin, deg uqehher, di cceddat ɣef wudem n Lmasiḥ, lxaṭer mi ǧehdeɣ, mi ur ǧehdeɣ ara, lweqt-nni jehdeɣ. Lxaṭer tazmert n Ṛebbi tettukamel di lqella n lǧehd n warraw-is." Yenna-d Bulus: "Ur setḥaɣ ara deg Inǧil. D tazmert n Ṛebbi i yella ɣef leslak n kul win yumnen." Imken llan lmumnin n Sidna Ɛisa yettḥessisen iḍ-agi. S imeslayen n Bulus, qqareɣ-awen, iyyaw ad neffeɣ ihi, ad nruḥ ɣur-s, ɣer Sidna Ɛisa, ɣer berra umkan n lemḥella, ad nawi ɛayar-is. Ma nemmut ad nidir diɣen yid-s, ma nettṣebbir ad neḥkem diɣen yid-s. Akken deg lḥezn xetter kan ɣer zdat, xib ad ikkes fell-ak Ssid Ṛebbi cceddat. Qrib ad tfak tikli-inek di ddunit-a. Daymi ṣṣber ul-ik s Sidna Ɛisa. Ḥseb akk lxir n Ssid Ṛebbi. Acu d lerẓaq ay tettqellibem iḍ-agi, ay atmaten d yessetma n Leqbayel? Ddurt iɛeddan, teslam akken Sidna Sliman ur issuter ara sɣur Ṛebbi lerẓaq d yisem imechuren. Issuter-as leɛqel d lfehma, ad yeḥkem ɣef lǧens-is s lḥeqq. Ṛebbi yefka-yas ayen issuter, yerna-yas lerẓaq d yisem imechuren, alaxaṭer iẓra Sidna Sliman ur ittkel ara fell-asen. D Sidna Sliman i d-innan deg lemtul-is, lɣenni mačči i dayem. Lmechur lɛali xir lɣenni ameqqran. Sser xir ddheb d lfeṭṭa, win itteklen ɣef lɣenni-ines ad iɣli. Yemken ila win iqqaren iḍ-agi, nekk d asaɛi, ɣenniɣ, ur ḥwaǧeɣ acemma. Ɛni tferḥeḍ s cci-nni ay trebḥeḍ i yiman-ik? Ul-ik ithenna? Ṛebbi iqqar-ak, ɛni ur teẓriḍ ara kečč d ameɣbun, d amehmum, d igellil, d aderɣal, d ɛeryan? Ula yiwen ur d-iwwi kra yid-s ɣer ddunit, ulac win ara yawin kra yid-s mi ara iruḥ syagi. Iqqar-ak Ṛebbi, ḍebbreɣ fell-ak ad d-taɣeḍ ɣur-i ddheb iṣfan deg times, iwakken ara tuɣaleḍ d asaɛi, llebsa tamellalt iwakken ara tesselseḍ iman-ik. D acu d ddheb-agi iṣfan deg times? Mačči d agerruj n ddunit ifennun. D lerẓaq i yettaf lmumen deg tuffra netta d Ssid-is, imi tudert-is teffer d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. Ddheb isɛeddan times iṣfa. Lmumen isɛeddan lɛatab i Ssid-is, isɛa nnur ittwafen deg tiswiɛin i yesɛedday s tuffra zdat Ṛebbi. Acu d llebsa tamellalt? D lḥeqq ilan s laman deg Lmasiḥ ɣef i yehder Bulus, d leslak Ṛebbi. Ataya agerruj ara idumen i tudert n dayem. Kečč i yugin lerẓaq Ṛebbi iḍ-agi, imi tḥemmleḍ axir cci n ddunit, ɛni tḥeqreḍ lɣenni, lǧud n Ṛebbi, tḥeqreḍ ṣṣber d ṛṛeḥma-s, imi ur teɛqileḍ ara d lǧud-as i k-ittawin ɣer tuba? I sin, s taɣert n wul-ik ur ntub ara, tjemɛeḍ i yiman-ik agerruj n lɛaquba i wass n lɛaquba d ukcaf uḥekkam n lḥeqq Ṛebbi. Wid iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wulawen-nsen, amzun sɛan agerruj deg ufexxar n wakal. Tazmert tameqqrant i d-ttbanen deg tikli-nsen tettili n Ṛebbi, mačči nsen. Nnur-nni d ṣṣber ay ttṣebbiren, tikli lɛali ay leḥḥun di lḥeqq. Kkan-d akk seg tudert-nni iffren d Lmasiḥ ɣer Ṛebbi, akken ay tteddun lmumnin-nni di lemɛacra ikemlen iffren d Ṛebbi. Tettban lfakya n lemɛacra-nni i wiyaḍ i ten-d-izzin, ɛeqlen imiren d agerruj n ddula Ṛebbi i yufan. Sya ɣer zdat, ur tettili wara nnuba-agi zik n wass n lḥedd ṣṣbeḥ, imi drus i ttḥessisen lweqt-agi. Lameɛna, mazal nnuba lexbar n lxir n wass n tlata. Ddurt i d-iteddun ad tili ɣef 10 deg yiḍ n wass n tlata di Lefransa, imi beddlen ssaɛa. Mazal ɣef 11 deg yiḍ n wass n tlata di Lezzayer. Nnuba-agi tettili ɣef onde moyenne 205 mètres, Transworld Radio Monte Carlo. Ketbet-aɣ ma tebɣam ad awen-nceggeɛ tiktabin s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Tella diɣen leqraya n wawal Ṛebbi s taɛrabt neɣ s tefransist, lmeɛna mačči s teqbaylit. Ayen ara awen-nceggeɛ baṭel mebla lexlaṣ. Attaya ladres-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tt-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ifeǧǧeǧ ulawen-nwen s tafat-is. Ṣawa lxir.